Hadi bakalım, bu nedir? Normal nefes alma esnasında. Problem damakta. Dil kökü çok kötü değil. Ama üst çene çok dar. Damak kubbe. Dil kökü çok kötü olmasa da ağız yapısı küçük. Cerrahi tedavi yapılsa bile horlama düzelir ama apne tamamen düzelmez. Çünkü morfolojik olarak çok ciddi problemler var. Yapılması gereken şey cihazınızla mutlu mesut olarak hayatınıza devam etmek. Ancak hani o videoda gözüken küçük dil var ya, hani oraya küçük bir takım müdahaleler yaparak, şimdi mesela gün içerisinde de nefes alırken o oturduğunuz yerde o hırlama sesi geliyor ya, onu yok etmek için o küçük dil biraz kısaltılabilir. Sadece konfor arttırır. Cihazı yok etmez. Radikal bir ameliyat yapsam da size damak çok dar, kubbe. Çok sıkıntı yani. O yüzden cihazınızla mutluluklar.